こちらは前回のエピソードの続きです。My dad is going to retire in a couple years. I don't know, 2 or 3 years. And he was talking to me the other day about doing a big mountain bike trip. It's something we used to talk about when I was in like junior high school. It's a trip from basically you go from Canada to Mexico across the United States, like on the Rocky Mountains. It's called the Great Divide. So it's a big mountain bike journey. And so he wants to do it when he retired, and he was asking me if I could do it with him, but it takes like almost 2 months. So I said, I don't know if I will have the time, right? The reason he's doing it after he retires is because between junior high school when we used to talk about it and now, he never had the time, right? Of course, I probably could have at some point in high school or something, like on summer vacation. But now he's going to retire and he's asking me, and it's like, I don't know if I can take 2 months off of work to go ride. Maybe I could meet him for 1 week or something. But anyway, that's an example of like an adventure that he's always wanted to do since, maybe 20, not quite 20, 15 or 20 years ago. And now that he's getting older, he still wants to try. なるほどね。なので、そろそろ締めくくりに入っていきたいんですけれども、やっぱ、ね、いろんなことにずっと挑戦し続けるためには何が必要だと思う？どんなマインドセットが必要だと思う？っていうところで質問してました。で、まず出てたのは openness。視野を広く、何かに対して常にオープンな気持ちでいることだったり、あとは stay adventurous って言ってましたけど、adventurous っていうのは冒険的なと。常に冒険心あふれるような気持ちでいることだったりっていうのが大事ですよねと。で、ライリーのお父さんの例として、retire っていうのは、退職ですね。retire from 使います。retire from なんとかで、何々から退職する。定年ですよね。定年した後に、2ヶ月間かけてロードバイクで旅したい。一緒にライリー来てくれないかって言われたんですって。なんと素敵な60歳超えて、そういうね、常に新しいことに挑戦しようと思ってる気持ちって、素晴らしいなって今聞いてて思いました。ねえ、僕もなんかそんな風に60歳になって、もう、ねえ、なんか、2ヶ月間のバイクの旅に出ようなんて思えるモチベーションとか気持ちがあるような人間でいたいなって今お話を聞いてて思いました。で、僕があと言ってたのは flexibility、柔軟性だったり、あとは、curiosity、好奇心だったり、ここも打っておいてもらいましょうかね。やっぱそういうものは常に持っていると、新しいことに確かにね、挑戦しようってなるのかなって思いました。なので、最後ね、もうちょっとだけさっき聞きたいと思ってたことがあったので、このお話をして終われたらなと思うんですけど、So, let me, add one more thing. But before that, about your dad, has he been doing the, mountain bike stuff for a long period of time, or it's going to be the new thing for him? No, so mountain biking won't be a new thing. But I think doing this mountain bike trail will be new. So yeah, he's done mountain biking and road biking for a long time, but okay, yeah, but I love his, great curiosity and, the spirit, the mind. yeah. Yeah, and also around the beginning part, you said you can't teach docs new tricks. Right. And that was kind of very interesting to me because it includes lots of meanings, I guess. So why do you think, we can't teach old dogs or old people new things? Or why do people say that? Or why can't we teach or why can't we learn at the older age?
Yeah, I mean, I think we can a little bit. I think obviously it's much easier for younger people, especially, like children, to learn new things. I think children tend to learn very, very quickly. And I think, obviously there's like a science reason for that, but there's probably also this kind of thing I was mentioning earlier where people who are older have like a routine, I guess, right? There are like a set of things that they do, and then there's a set of things that they don't do so much. And like maybe a couple of those things will change over time, but usually by the time someone is middle-aged, like 40 or something like that, they probably don't change a whole lot. They're kind of like everyday activities or their hobbies and things like that. Routines. Okay, yeah. The reason why I asked you this question is because, I also want to be careful as I'm getting older, with my behaviors or my attitude toward learning new things. Because in Japan, a lot of time we hear that, for example, at work, it's kind of hard for younger people to teach to people, older generation, because sometimes they don't listen and they have, huge ego sometimes and pride, and then they're not flexible sometimes. And that's not because of their age, maybe, their mindset or attitude. And that's why, I first asked you, like, what kind of mindset do you think we need to have to keep learning new things? And also, I asked you the meaning of this saying. So in Japan, that kind of things happen sometimes. That's why people say it'll be harder for us or for people to teach older people new things. But in the States, people are kind of really flexible anywhere. Oh, I don't necessarily think so. I mean, yeah, maybe some people, but That I don't happens. know. Yeah. Then we gotta be careful. Me too. Yeah. I think so. Yeah. 確かにね。そう、最後ちょっとここで締めくくれればなと思ったんですけど、僕たちもこれから年を取っていくってなった時にね、特に僕らのこの世代は、すごい SNS とか、いろんなもので敏感に情報を受け取る世代なので、こういう大人になっちゃいけないよなとか、こういうマナー気をつけようとかって思うのが、僕は今の若い子たちもそうだと思うんですけど、すっごい敏感だと思うんですよ。で、僕はそれいいところだと思うんですね。昔の、ごめんなさい、あんまり世代でくぐるのは嫌なんですけど、一つの視点として考えてもらえたらなと思うのが、やっぱ昔ってもう、なんでしょうね。もう年齢重ねてきたら、どんどん偉そうになったりとか、横柄に振る舞っても、なんか特に男はこうだとかっていうのがね、受け入れられてた世代の時とか時代の時とかって、何してもなんかもう、OK みたいな振る舞いのまま育ってる世代の人たちも僕は正直いるなと思うんですよね。で、そういう人たちが、新しいことを例えば学ぼうってなった時に、仕事場に行きました。経営者視点とかで見たときにね、そういう話も聞くんですよ。年齢重ねてきた人たちの中には、みんながみんなじゃないけど中には、もう言うこと聞いてくれない。もう自分が正しいと思って、新しいことを学びに来てるのに、もうプライドが邪魔して、もう全部跳ねのけちゃうみたいなのもすごいやっぱ聞くんですよね。で、そうなった時に、さっきお伝えした僕たちの世代は、年齢重ねた時にこうならないようにしようとかを、いろんな情報を僕はアンテナを張ってるので、気をつけなきゃなと思ってるので、自分が年を取った時に気をつけたいなと思ってるのは、常にやっぱ若い子たちとか、いろんな人からの意見を全部吸収して、ちゃんと、学べ
ここで学ぼうと思ってるのであれば、プライドは捨てて、柔軟になんか生きていきたいなって思うんですよね。で、今これを聞かれてる方って、多分いろんな世代の方がいらっしゃると思うんですよ。で、どうしてもこう、年齢で、新しいこと挑戦したいのに、なんかこう、挑戦しにくいとか、いろんな思いの方が今聞かれてると思うんですよね。ってなった時に、僕もいずれその世代になるって考えた時に、どんな風にお互い一緒にね、新しいことをこう挑戦し続けていけるんだろうかって考えた時に、今のこの発言が必要だなって思ったんですよね。なので、なんかこう挑戦できてないなって思われる方も、ちょっと今日のエピソードを聞いて、いや、頑張ってみようって思ってもらえたら嬉しいのと、あとは、ね、ごめんなさいね。ちょっと偉そうに聞こえちゃったところもあるかもしれないですけど、いや、ちょっとなんか年齢重ねてきたことで、人の意見柔軟に聞けてないこともあったかもって、もしちょっとでも思っていただける節があったのであれば、明日からなんか、こうね、気持ちをパッて変えてもらうと、絶対また新しいことを挑戦しやすい風土が整ってくると思うんですよね。で、人も寄ってきてくれると思うんですよね。なので何か、そういう感じで今日のエピソードが年齢によって何かこう、もやもや、新しいこと挑戦できないってなってる方の何かきっかけになれればな、嬉しいなって思いますね。So what I have been saying was that, we will get older for sure, and I'm getting older as well. So there is one thing I have to be careful of. It's like, be flexible and then listen to anybody, like even younger generation. Because in Japan, like my friends or people say that, it's harder for us to teach older generation because not all of them, but sometimes they don't even listen. And then they're kind of stubborn. And then, lack of flexibility. Then I think, when I observe this thing, I think there are a lot of listeners who are listening to this episode. Then I'm hoping everybody can try new things, no matter how old they are. Then I think, this kind of comment was important. Me and you and everyone, as we are getting older, let's be flexible and then, don't have ego or pride. Then try new things. Then a lot of, kind people or kind environments come to us, I thought. That's why I added that kind of comment. Thanks for listening, Reilly. Yeah, I agree with you. I think that is important. Did that make sense? Yeah. Why do you think it's important? Well, I mean, basically, I agree that like as people get older, they can become inflexible. Today, we mostly talked about trying something new, but also people can become inflexible in their like opinions. And so when maybe younger people suggest something new to them, or like not even just suggest, but talk about something new with them, they might kind of dismiss the younger people because they have already decided the correct answer to that problem. Right. And I think, yeah, you're right. We are getting older. We will get even older. And yeah, I think it's important for us to kind of keep an open mind as we go forward. そうよね。だからそういう意味でも言ったら年齢っていうのはね、関係ないっていうのは、新しいことの挑戦に関してだけじゃなくて、本当に年齢関係なく平等に人を見るっていう視点の意味もあると思うんですよね。ってなると、いくつになっても何歳の人の意見も取り入れれるでしょうし、僕も逆にそうなんですよね。もう今、下の世代の子たちの意見も全然、なんでしょうね。いいと思ったら全然取り入れるし、でも逆に上の世代の方々の意見もいいと思ったら取り入れるし、つまりそれくらい僕本当年齢に関係なく友達関係もあるので、こういう関係あるので、50歳の友達もいますし、めちゃくちゃ仲いい友達いますし、45の友達もいるし、逆に沖縄旅でお見せしてたと思うんですけど、5歳下の子たちとスケボーしたりとか、本当に僕年齢関係ないんですよね。そういう意味での age doesn't matter っていう意味もあるなって今聞いてて思うので、this topic is not only related to, new things. If we think age doesn't matter,
we can see people equally. So we can accept any generation's opinions, I thought. Now hearing your opinions. Sure. Yeah. I hope so. そう。なので、いくつになってもね、やっぱり、僕はそういう人でいたいな、入れたら嬉しいなって思うので、そういう意味では僕ね、本業のワンウェイが、本当にいろんな世代の方が英語学習をね、僕と一緒にしてくださってるんですよね。で、昔からこれは皆さんにもずっとお伝えしてるんですけど、ワンウェイの方々に。本当にいつも尊敬してますと、いくつになってもね、やっぱ向上心高い方、強い方が、もちろん下の世代の子たちもいますけど、いろんな年齢層の方いらっしゃって、で、やっぱそういう英語をいくつになっても挑戦しようって思う方って、他のこともやっぱすごいんですよね。なんかいろんなことに視野を向けて、それこそ若い人の意見を聞こうとしたり、挑戦しようとしたりとかっていうのが、すごいなーって僕はいつも感心させていただいているので、自分もそんな大人になりたいなーっていつも思ってますね。So for example, one-way members, a lot of people from a lot of generations, and then, even older people than us are still studying and trying all the time. That's wonderful. Yeah, and traveling a lot, and yeah. They're so For sure. open-minded. What do you think? Yeah, I agree. I was thinking about them a lot during this conversation, actually. Yeah. Oh, really? あらゆりも同じく、そう、ワンウェイの方々のことを今考えてたっていうことですけど、そう、旅行をいっぱいして、ね、いろんな価値観を吸収しようとされてて、で、僕はそこに影響を受けてるのもありますかね。やっぱ環境が、なので、今日の締めくくりはここなんですよね。いろんな人から意見聞こう、いろんな人の意見取り入れようと思ってると、さっき言っていた人がやってくる、環境が整ってくるっていうのは僕はそういうことだと思っていて、僕21ぐらいからこのお仕事してるんですけど、もうその時からね、僕よりと年上の方とも学習をさせていただいてるんですよね。あるいは下の子たちとも、方とも。ってなった時に、なんか僕はそうやっていろんな人の話聞きたい、いろんな人と一緒に頑張りたいって思っていたから、そういう環境がやってきたのかなって思うんですよね。なのでそんな感じで皆さんも、なんかついつい日本って、なんかテレビの報道も、俳優誰々、40歳とか、年齢いるみたいな、年齢を口にすることとか、目にすることって日本って多いですよね。で、だからこそ、SNS でコメントいただくときも、いつも、楽しく聞かせていただいてます。恥ずかしながら私はもうおばさんなんですけど、ソータさんのことを聞いてますみたいなコメントめっちゃいただくんですよ。で僕それを見るたびに、いや、なんでおばさんだから聞いちゃいけないみたいな、そんなことあるのかな？僕そんなこと何にも思ってないのに、もっとなんか、フランクでいいのにとかってすごい思うんですよね。で、それってやっぱり日本の風土が影響してると思ってて、年齢がこうだから、ああだからっていう、なんか、そこにとらわれたくないですよね。なので、全世代の今、このエピソードを聞かれてる方、僕もなんかこんな感じでフレキシブルに年を取っていきたいですし、ライリーもそうでしょうし、一緒になんかいくつになってもね、年齢の壁なんて関係なく、新しいこと挑戦していきましょう、イェイってお伝えしたいなと思うので、あとは僕に話しかけてもらうときも、いつもその前言葉入れてくださるんですけど、すごい多いんですけど、そんな気使わんとってください。僕本当にいくつもの世代もの友達がいるので、そんな風になんかへりくだらないでほしいなと思いますね。Interestingly, I always get comments like, oh, I'm older, quite older, much, much older than you. I'm おばさん, but I'm listening to your podcast. I always get comments like that.They're, caring about their age. And then they feel sorry, perhaps, to listen to our episodes, even though they're older or something. But, we don't care, right? Yeah, of course not. Yeah. Anybody can listen. And then I love anybody. So, anyways, the conclusion is age doesn't matter. Right. Yeah. では、今日のエピソードはいかがでしたでしょうか？いかがでしたでしょうか？いや、もうここでパンって終わらな、僕のまた、熱々トークが続いていくと思ったので、コンクルージョン入れさせていただきましたが、なんか僕も、I got motivated a lot.
after this recording. Good. Yeah. Because I need to keep trying new things, and I don't need to care, or I shouldn't care about age, forever. Yeah, I could think so. そういうふうに思えた。How about you? Yeah, it's something I've been thinking about a little bit recently. Really? Yeah, kind of. I mean, most of the time I think about continuing or doing regularly the things that I want to do, like cooking and going to the gym and studying Japanese and trying to maintain those at a good level. But yeah, sometimes I think about trying new things. I mean, the kid thing, I just had a coworker at work had a baby, so that's been something I've been thinking about a little bit lately, if I have a baby, what happens to my hobbies or whatever. Obviously that's not the most important thing, but still something to think about. Anyway. So I hope you also got motivation, to keep trying new things from this episode. Yeah, sure. I think I'm generally pretty open to try new things. Yeah. But still young. So, yeah. in a few for now. Yeah, in a Almost few 30. years. Young, still young. そう、僕もさ、30になってさ、そういう価値観も過去のエピソードに残したので、感じられてたと思うんですけど、30になるのが怖いというか嫌だった時期がすごいあったんですよね。本当に8、9あたり。そのエピソードも多分残ってると思います。そろそろ30になるんですみたいな、ちょっと体調を悪くして休み始める直前ぐらいのエピソードどこかだと思います。でも、実際なってみると、いや、全然若いやんと思って、30って若いですよね。で、こういう感覚が多分40、50になっても僕はあるんだろうなと思って、年齢嫌やな、上がってくの嫌やなって思うけれども、なったらなったで、いや、全然できるやん、若いやんって思えるっていう。とか、最近スケボーした時にね、結構周りの友達とか、もう30になったら一気に体力落ちるよとか、運動神経落ちるよとかって言われてたんですけど、僕、運動とか大好きなんですけど、全然普段運動しないのにスケボーやった時に全然まだまだ体動くなと思って、まだまだ若えわって思いました。なので、ライリーもそうですけど、You're still young, so we feel like, 30 years old, we're getting older, but after becoming that age, we feel like, still young. So you'll think definitely like that. Yeah, hopefully when I'm older, I'll look back on 30 and think, yeah, that was so young, right? そう、全然30若いよ。So this year as well, you'll notice that, still you can do it and still young. Because I thought so. そう。なので、ぜひ皆さん、どの年齢の方もちょっと、いや、まだまだいけるぜっていう精神で、これからもやっていきましょう。では、僕は YouTube、英語の、YouTube、何でもいいです。もう YouTube やら、もうインスタやら、Twitter やら、英語のソータで調べると出てきますし、冒頭にもお伝えしてましたように、8月23日にディズニー関係の情報が解禁できるので、インスタグラムだったり、SNS ぜひ見に来てください。ライリーは Reilly Sullivan XD で出てきますので、そちらもフォローしてください。では、長いエピソードありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。Bye. I couldn't stop because it was so much fun. Yeah. Yeah, it was fun. I don't know. I feel a little bit always nervous about giving advice, because I'm not so old yet, but giving advice to old people about how to get old, right, is kind of funny, but yeah, but how we think we want to get older, this kind of idea will be really motivational for any generation.
I hope so, yeah. And also, I could kind of talk to myself like, don't care H, and then keep trying new things. So in this way, I love this episode. Nice. Okay, ありがとう. Thanks for recording. Next week will be a week off. It's a solo episode. Okay, gotcha. Have you found any good topic? No. I thought I wrote something down a while ago, but I don't remember now. Okay, then I'll think about it too. Okay, thank you. Can I get the file by Thursday night again? Yes. Okay, thank you. Then I'll let you know when I come up with a good topic to talk about. Okay. All right, and thanks for this long recording. Thank you. I'll send you the notes. Okay, thank you. And bye. Have a Bye. nice one. Have a nice day. Bye. You too. Bye-bye.